Ya, angkat dulu nih. Ayo, Supri. Lalu bos sambung, lalu nyamperin macet, cek. Kok gini, Supri? Kampung pesan deh. Baru beben macet, cek, Supri, Supri. Cing, apa nih ya? Ini bang macet, bohong mah. Kodrat, bangkit lagi Kodrat. Harus pindah balik ke Kodrat. Harus ke Kodrat. Wih, masih ada ramai kan di pangkalan Gelejuang tuh. Ondam, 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 ondam. Wih, berantan, berantan menggasek tas ini sih. Kene, Yong, bin tabrak ada ini orang rame pelanggan, Yong. Sabar. Iban ini ngalih penumpang ada. Udah jam tengah ini deh. Iya kan tengah pelanggan. Wih, apa nih? Cai, engkin dini, Cai. Pangkalan Glen nih, Cai, di juang-juang, Cai. Bah, emang dadang kening lah pangkalan ini. Ya, Glen berhak masih mangkal dini. Ini oh, nantang, Cai, konan tayang lawan Kodrat, kubo pesing, Cai, kubo. Wah, Glen lah pangkalan ini. Tadi ini ada yang ngusir-ngusir. Kubo pesing, kubo jago kuncinya, kubo, kubo, maling, kubo. Kubo. Kubo, Cai, kubo. Kubo, kubo, kubo. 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 Ada nanya, ya, dina ngelah pangkalan sama, pangkalan wae di Geratan itu. Wih, siang deh. Kenceng lah jalan deh. Wih, cai deh. Jangan aja, cai. Mesen ojol nih, cek aden. Ojol. Oh. Ojol sing ada bejane ojol. Hah? Pang adi to. Ini ojek. Pemesen. Ini ojek. Pemesen ojol. Sing ada ojol, Pak. Enak. Weh. Kleng. Wih, pemesen ojol apa anjing? Ada ojol sing ngoyong nih. Seluruh kota merupakan tempat bermain yang asik. Oh, senangnya, aku senang sekali. Kalau begini, jadi berusaha. Hei, oke. Oh no. Woi. Hei. Kengken nih. Ojek goblok. Ah.